Setoo naata a tara jee, wo setoo. Biriŋ wolu futata a ma, a ko ali naŋ maakoyi ŋa ɲiŋ ɲoomoolu ɲoo. I ko a ye ite naa ɲoolu le, a ko i ye ko i be kooma ne kaŋ. Biriŋ i ye ɲoomoolu ɲuŋ a ye, ate teyita. A ye a loŋ ɲinnu tuta le, silaŋ a je ko ɲiŋ ɲoomi saboo naa kooto duŋ noo mu ntelu taa. Bari a ka taa daameŋ, bankoo le Malikul Jabbaaroo be jee, mansakee dundari baa. Luŋ taŋ wo luŋ taŋ niŋ a naata, a ye poliisoolu le londi bankoo dundandaa to, foronkeeroo to. I ka ite muta wo le ɲaama sireeti niŋ i ɲiiɲaata walla feŋ be i bulu mansayaa. Tuma doo niŋ a ye i bula wo to a be i la feŋo bee taa la. I ko a naata mansa tara. Biriŋ i futata daameŋ i ye a muta. I ye a niŋ ɲiŋ ɲoomoolu kenkeŋ ka taa mansa kaŋ. Biriŋ i futata, mansa taata a je daameŋ a kanoo laalanta wo sondomoo to wo la. Wo ko ali ye luŋ taŋ samba naŋ ɲiŋ lafita ɲiŋ. Ala la kuwo diyaa n ɲe doroŋ. A taata saabatuŋ doo kamma naŋ a ye a faa a ye. Ka a tabi. Ka basoo feeneyaa niŋ a be kiidee boo la i niŋ batu faalu. I domorita fo i lakurata. I kacaata fo moolu pareeta duŋ na, moolu dunta daa le. A ko n jaati n na laadulaa duŋ? A ko a ye n batu. I kacaata fo moolu bee janjanta, a tuta a fula la, a ko a ye luŋ taŋ koyi. Kanoo meŋ be n niŋ i teema, ŋa meŋ kanu i ye koyi, n niŋ nte faŋo le niŋ ite beŋ la. N na laadulaa, laaraŋ fula le be jee, i be laa la doŋ kaŋ, ŋa laa doŋ kaŋ. Wo warata a fee. Mansa ye saajiyo faŋ n ɲe meŋ ka moolu muta. Tabiroo bee ke n ɲe, a ye naŋ buuɲaa kote ke n na a ye n laa. Biriŋ a ye a laa laaraŋ kaŋ doroŋ, a hakkiloo ye a maa, keebaa ko seewoo ye n soto luŋ meŋ kaŋ a suutoo baŋ siinoo. Kalima foloo tambita ŋa a miira. Keebaa la kuma kiliŋ foloo meŋ a ye a saŋ, wo bota jee. Kuma fulanjaŋo naata, diinaari fulanjaŋo. Wo suutoo suwo kuuta tuma meŋ, mansa la musu keebaalu la siŋo be mansayaa wo luŋ. Suwo kuuta tuma meŋ, musu keebaa naata a je a sawunta mansa la, a ye i laa kooma. A hakkiloo be a kaŋ ko, keebaa ye diiraaroo dii a la ko niŋ seewoo ye n soto n kana suutoo baŋ siinoo. A be a ɲaa la. Suwo kuuta tuma meŋ, wo taala leylu suutoo janfata. Ɲiŋ musu keebaa wulita. A jimita mansa kaŋ, a ye a nuŋo naka a daa la, a ye a jiibee. A ye a loŋ ko a be daameŋ, a be siinoo dulaa to ate bara. A sawunta a la jefeete. A naata loo laaraŋ fuloo teema. A naata a tuloo laa luntaŋo ye fo wo be wo ɲoŋ siinoolu la baŋ. A fanaŋ ye siinoo muta. Baawo siinoo ye meŋ muta, i ka wo kuni noo le, bari meŋ ye a muta, i te wo kuni noo la. A ye a je ko ɲiŋ fanaŋ be siinoolu la. A ye a je a ye kullaaraŋo wulindi, a ye caaboo saba. A taata mansa la kunee baa le be jee, a janfoo ye ɲiŋ sii le. A naata a jimita a kaŋ, a ye a daa yele. A ye a je kee kanaŋo wulita a kono. A niŋ ɲiŋ naata i sindaŋo la fo i loota laaraŋ fuloo teema. Sawiitoo be wo bulu. A ye a je i ye mansa muta. Kee kanaŋo ɲiŋ mansa be bari la temboo meŋ, wo tuma a muroo futata kancokoo kono. A ye a kana teyi taraasi. I ye a muta a kana a piriŋ kancaŋ fo luntaŋo si bara, a ɲaa be kaŋ a maŋ kaaɲi la mammaŋ. Biriŋ a sumayaata, i taamata i sindaŋo la, puru ate fanaŋ kana a bara. Fondinkewo taata i laa ɲiŋ kunee baŋ kono, musoo ye daa soroŋ a fee, a niŋ caaboo sawunta, a ye i laa kewo furewo kooma jefeete. Baa, ali kitaaboolu jiibee. Ali kitaaboolu jiibee baa. Niŋ n naata ali ye wo la, n si hakkiloo dii ali la jaŋ, n si hakkili dii ali la jaŋ, bari wo te noo la makarafoo noo, n lafita meŋ na m maŋ wo taamandi noo. Bari fo ŋa kacandiŋ ke ali ye doroŋ. A ko, duntuŋo la kumoo fanoo keta fo moolu bee wulita, daasooma tabilaalu bee wulita. A wulita a ye daa yele. A ye daa seyiŋ. Ka funti a tanoolu kaŋ buntundaa la, ka a bota naariŋ mansayaa, ka naa a faŋ jiikandindi, ka mee jee, ka nee ɲuŋ wo jiikandoo la, ka a kataa dii mansa la. Fo i si a je noo ko, a la wo jiikandoo kono janniŋ a kataa le ɲiŋ kendiŋo ye ɲiŋ faa. I ye a la feeroo je. Biriŋ a naata jiikandoo fee, a be loo la laaraŋ fuloo teema, a ye buloo bo jiikandoo koto, a ye a busandi, a seeseeta. A ko kiri, n kee faata. I ye a tara ɲapiriŋ luntaŋo kaŋ, a be wo tamoo seyi la a baa woto la, a ye n kee faa. Dunnaa foloolu mennu futata, wolu ye wo tuloo seyiŋ daameŋ, i ye buloo laa kooma, i ye a siti hani karankoyi saateeyaa sisoo kaŋ. Luntaŋo jaakalita. A be a tuloo seyi la, a be a wuuri la. Ali baa maŋ futuu, a ye n kee faa. Hadamadiŋo bee benta, ali ŋa a faa, ali ŋa a fenke, fo dinkee keebaa meŋ ate faŋo ye a wuluu, wo futata. Biriŋ wo futata, a naata loota a faa kunto, a ye a jiibee. A ko bari n jaakaloo wara. A naata a ko i ye ko ɲiŋ duŋ? I ko a niŋ luntaŋo le ye i laa jaŋ. A baa ko a ye hamediŋ ne tee le, i ka ɲiŋ ɲiniŋ ka i maa faa. A ko i ye ali m maakoyi baŋ, ali ɲiŋ firiŋ. I ye luntaŋo firiŋ, i lakurata, ite maŋ barake, ite soofaa la, a ko ali a firiŋ n ye doroŋ. Biriŋ i ye a firiŋ, i lakurata, a ko ali jio dii n na. A ye a dii a la, a ko a ye ite ye miŋ na, a ko a ye haa, kaayi n si miŋ. A ye jio dii a la, a ye miŋ, a ko a ye ko m be meŋ fo la i ye koyi. Niŋ a sii jaŋ baŋ, n ŋa i ɲininkaa ɲiŋ faata ɲaadii. A ko a ye ko ite mu mansa mune ti? A ko a ye ko a diŋo le mu. A ko a ye m maŋ laŋ m be daameŋ niŋ i si naa kacaa noo. Nte ko, wuli i ye bula n nooma ŋa muru buŋo kono. A ko bisimila. Luntaŋo tambita. Dinkee keebaa bulata a nooma, aniŋ moo. I futata buŋo kono. A ko a ye ɲiŋ kullaaraŋo wulindi. A ye a wulindi, a ye caaboo je, a ko a ye a cika. A ye a cika. A ko a ye bula naŋ n nooma koteke. Ɲiŋ ka mune maaɲaa ke ti? A ko a ye naa naŋ. A ko i ye ko ali te fata la a ma baŋ? A naata i futata kunee baa ɲiŋ ma, a ko a ye ɲiŋ yele. A maŋ feŋ saata a ye. I ko, n ka a fo moo ye ɲiŋ faata ɲaadii, wo ka a fo n ye kunewo le, wo ko i ye ali a yele. N ko a ye wo le. I ye a yele. I ye a yele i la a wulindoo, i ye sankalaŋo je bitiriŋ, kee kanaŋ. Moo maŋ a fo moo ye ɲiŋ a faa, baloo bee niŋ yeloo. Buuroo meŋ be a buloo kono, fo yeloo karata wo fee, a tuta a bulu teŋ. Moo maŋ a fo moo ye koteke jee naa a faa. Luntaŋo ko a ye ko, kumoo saata n ye silaŋ. A koyita n ma. A ko a ye ko i ye ɲiŋ musoo meŋ je a ka n lipa, ɲiŋ musu keebaa. M be laariŋ suutoo ɲiŋ na sawunta kee la, a ye a jiibee fo a be siinoo la, a naata n jiibee, ŋa a je a ye n kunewo waliŋ, a ye a yele ɲiŋ kewo funtita. M be n ɲaa la de, bari m maŋ soŋ i ye a loŋ ko m be n ɲaa la. Kaatu tennu be n fanaa faa la, ɲiŋ te saata noo la. Itolu le ye ɲiŋ muta i ye a kanateyi, a naata ɲiŋ murundi a soroŋ jaŋ a naata i laa. Ɲiŋ saayiŋ subaŋ a taata a faŋ jiikandindi, a naata a ka a faŋ busandi jee a ka wuuri. A ko luntaŋo ye, a ko a baraka, a ko a ye kayi meŋ je m baa le. A ye baaba faa nte le la palaasi taa kamma, wo be ke la le de. Bari a si koyi ali ma ko n naa le ye baaba faa. A maŋ a faa feŋ wo feŋ fo nte ye sii siiraŋo to, ala wo fo wo ye ke doroŋ. A maŋ diyaa n ɲe wo ɲaama. Bari a ye wo le ke, ate le ye a ke, moo maŋ a ke. A ko a ye m batu. Wo fanaŋ taata ɲoomi kiliŋ ɲini, a ye a dunindi sanoo la, ko a la dunoolu be ɲaameŋ. A ye kee kanaŋ naani laa a kaŋ, a ko ali ɲiŋ dandaŋ n ɲe fo a ye a. Kuu kana soto. A keta ɲoomi naani. A bee niŋ a kooto dunoo sanoo la. A bota mansayaa niŋ a la poliisoolu mennu be a samba. I naata fo i ye a la bankoo bee, i dunta i la bankoo kaŋ, Ala taata a ke, i be futee la le i la saatewo to, a ye a tara suwo kuuta duniyaa moo bee le la, moo te moo faŋo je la. A niŋ a dandaŋbaalu. Saatee meŋ bota jee sanji 16. I maŋ jee. Fo i be worowulanjaŋo ko. A be duŋ na jee wo duuta la. Saatee diŋo buka fili noo saatewo la. A futata, a ye a la kooridaa waliŋ, a koyita a ma ko jaŋ ne n na kooridaa ti. Bari kooridaa dedaa ɲaa, niŋ a ye a je ɲaameŋ, a te maatu wo ɲaama. A hakiloo ye ɲiŋ maa ko ŋa a miira doo le ye semboo jaayi m musu kaŋ a ye a bondi. Ŋa jaŋ ne loŋ n na kooridaa ti de, bari jaŋ be ɲaameŋ n te maa ke wo ɲaama. N duŋ maŋ a jiki m musu si ɲiŋ dookuu noo. Ɲinnu ko a ye mintoo la, a ko ali m batu. A ko taduru alal abwab. A be bundaalu waliŋ na, a be konkoŋ na. A taata bundaa konkoŋ, a musu faŋo be laariŋ wo le to, luwaasoolu le be ɲiŋ doŋ bee kono. A ye daa konkoŋ, moo maŋ a jaabi. A jaakalita, a be looriŋ a musu la wo daa to. A maŋ i deyi noo a diyaamuta. Musoo be buŋ kono, a ye a loŋ diyaamu kaŋ moyi n kee la. Wo koyita. A taata palanteeroo yele kara la jana, a be a koroosi kaŋ. Fo a koyita a ma ɲiŋ, n kee la. A naata a ye daa koroosoo bo kuu ke. A be wo diyaamoo la, ate ka sutiyaa fo a si a kaŋo kalamuta kendeke. A ye a je ko n kee maa le, a ye daa yele daameŋ a ye a dati, a ko n kee naata. Wo tembo ye a tara a ye kari kiliŋ kono meŋ tu, wala diŋo meŋ be sanji 16, i be 7 jaŋ kono, kee kanaŋo nte wo ti. Wo ye faa faŋo loosi a be daameŋ. Musoo la dewo kamma aniŋ jaakaloo, a kiliŋ be suwo kono, a wo dinkee sankalaŋo a niŋ a kee laa laaraŋ kaŋ. Baa a maŋ haaɲi feŋ kanta duŋ a kaŋ. Kewo la duŋo buŋo kono. Alimeetoo karasi la, a dii lampoo la, a ye kee kanaŋo je bantaŋ billiŋ. Wo tuma ate be sawiitoo moomoo la, a be wo kono fara la meŋ. A hakiloo diŋ kuwo a maŋ wo miira, n ka a hakili te wo kaŋ. Kee doo le yaaraŋ na musoo niŋ kewo le kee laa jaŋ. Musoo be a kontoŋ na, a naata a maaɲaa je, a mulunta a seeko, a ye jomoli kuu le je. Musoo hakiloo be dii la a la ko ɲiŋ dindiŋo le ye ɲiŋ jaakale. A maŋ tiliŋ noo ate la, wo tuma muroo pareeta. Dindiŋo la simba wuli fo a naata. A kijoo farata, muroo jolonta. Keebaa ye meŋ fo, a ye jusoo bota daameŋ, niŋ i ko baa makatoo bayi la nimisoo naa. Ɲiŋ kuu saboo bee maŋ soto baa? Ayyuhal fataatun, atolu fondinkewolu. Ali ka kumoo moyi n ka meŋ fo. Tuma doo n ka ali karandi fo i si hakili tuwo tu jee. Moo meŋ karanta i ko a ye londoo soto ko i ye toolee wo le meŋ ye a fo wo maŋ a kalamuta. Toolee nte wo ti. Kitaabu kiliŋ ka a fo a ye Alfu laylatin wa layla. Suutoo 1000 aniŋ suutoo kiliŋ, musoo le a ke. Ɲiŋ Alfu laylatin wa laylatin, Saharajad, mansakewo le mu. Wo la mansayaa bee a ye a ke muŋ ne ti? Niŋ a ye sunkutoo too moyi jaŋ, a bi naa baa ɲini la semboo la, niŋ ali ye a dii a la, a ye a dundi n kaŋ duntuŋ kumoo fanoo be ke la, i ɲanta wo dindiŋo kana te i la le, a niŋ kee te sii la koteke. Wo le mu a la dookuwo ti. A be wo le ɲaama doroŋ. A ye meŋ dundi n kaŋ, wo dundi n kaŋ a ka daŋ wo le la, i bi taa alikiyaama le fanaŋ, a be faa la. A ye a la mansayaa bee ke ɲiŋ ne ti, i ka a fo a ye Saharajad. Wo Saharajad, a faŋo la wujeeroo dimmusoo, wo ye wo maaboo a ma le, a karanta, wo naata kuu kotoolu karaŋ. Araaboolu ka a fo meŋ na history. A karanta baake, wo dindiŋo ye a maabo, a karanta fo a karanta, i maŋ a loŋ a karanta ɲaameŋ. Wo be wo maabo kaŋ mansakaa naa kibaaroo soto. Dindiŋo naata sii luŋ kiliŋ, a ko a faa ye ko, n lafita i ye n dii ɲiŋ mansakewo la. A ko a ye ite fata la ɲiŋ kumaŋ ma. I ɲaa be ɲiŋ maaɲaa la i ye meŋ dundi a kaŋ, ite kiliŋ ne bawu faa kumboo to. A ko a ye n faa, he katu. I taata lookuŋ kiliŋ, a ko a ye n faa ko, n be i daani la n dii ɲiŋ na. A ko a ye bituŋ i lafita n be ke la ɲaadii? I lafita n fondi la, i bi taa n be faa la. A ko a ye n faa, niŋ i sonta n ma koyi, n lafita i ye n dii ɲiŋ na tuma doo. Niŋ i ye n tu n faŋ bulu, moolu si dahaa, nte si dahaa, ite si dahaa. Ate nte faa la. A ko a ye muŋ ne mu i la daliiloo ti? A ko a ye n faŋ dii a la doroŋ. Janniŋ wo be a jaabi la, a ye kiilaa kii, a ko mansa ye nte lafita i la. Wo ko a ye n ko n ka wo sunkutu siifaa le. A yaari diŋo be jee meŋ be teŋ, i maŋ soŋ na a dii la. A ye i deyi. A ko a ye n faŋ na kuruwo talaa, futuwo siti. I ye futuwo siti. Keebaa meŋ karanta, londoo be a kuŋo kono. Wo suutoo foloo, foloo, foloo faŋ, a naata mansakaa dundi a kaŋ. I siita, mansa niŋ a siita, siyo koolaa, n si a fo ko, i naa maŋ sii faŋ. A naata janniŋ a be tiliŋ na a la, a ko a ye ŋa kacandiŋ ke. Wo kacaa kono, a naata masayila saata a ye, wo masayiloo le ibtidaa. A ye a kacandi wo la, a ye a kacandi wo la, a ye a kacandi wo la, a ye a kacandi, a be futa la a teema pati, a ye a kuntu, a ko a ye siinoo le be n na. Niŋ a ye a tara, n baluu noota kuu maŋ ke n na fo saama, n si a labaŋ. Wo kacaa dunta mansa la baa. I ye i la fanoo keta. A maŋ a faa noo. I siita fo laa waati doo n siita. A ko a ye bari n maŋ laa i la wo kacaa, n suulata a la, i te a labaŋ na. A dunta a kono. I ye wo kumaasi i be a baŋ na daameŋ. A ye dookuŋo dati, a dunta wo kono domandiŋ, wo le dimita ɲiŋ donti. A ko a ye bari siinoo le be n na, n bataata, ŋa laa, niŋ n maŋ faa saama, n si a labeŋ. Fo suutoo 1000 aniŋ suutoo kiliŋ, a taata kaaɲaŋ sanji 80. Sanji 80 aniŋ suutoo kiliŋ. Wolu maŋ i siyo baŋ futuwo la. Tili wo tili niŋ a naata, a si kuma kuta dii a la, ate wo miiroo ka tu a la le fo a lafita a ye wo fanaŋ labaŋ. A be wo labaŋ na, wo ka a tara a dunta doo kono, wo le niyoyaa ka tara a la ɲiŋ donti. A maŋ a faa noo. Bari a maŋ doo fanaŋ futuu koteke a si meŋ faa. Ala maŋ bee so la londoo. I ka a fo kitaaboo le ko, Alfu laylatin wa laylatin. Jijiyoŋ naani lemu. N ko, Araabu kaŋo le ka fo moolu balanta karaŋo la le. Wa laysa fi sahaa'ifi, a te kitaabu kafaa bala. Kuu wo kuu, niŋ ali ye ali hakkiloo bula, moolu ka bo jee ka taa Paris sanji luuluu be jee, i ka naa i ka moolu tara jaŋ, wolu la kodoo siyaata i ti, i maŋ taa Senegal. Wallahu yaf'alu ma yasha. Ala le ka kuwo ke meŋ diyaata a ye. I si moo je a bota jaŋ sanji 10 a be Araabu duu, a si naa a si moo tara jaŋ a nene maŋ futa Muritani, a ye meŋ bee samba naŋ a ye a bee fudi fo too tuta. I maŋ laa wa? Seeku Januun, ŋa a miira keebaa be a kalamuta la. Januunu futata, a tondi, Seeku Siidiya baabaa ma tuma meŋ, a ye sunjoo le bondi a ye a duŋ a daa, a suusuu a lakurata. Niŋ i ye taaliboo dii a la, a te a karandi noo la, niŋ a siita jaŋ saa a si bayti wuli kiliŋ ke a ye a dii. A la londoo siifaa fo Ala. Bari a maŋ karandiroo noo. Bari annal hikmata lillahi yu'ti man yasha'u min ibadihi. Ala la londoo be a faŋo le bulu. Leeroo maŋ wasii noo moo ma. I si moo je a ye kitaabu wuli kiliŋ walaa bo a maŋ londoo soto. Hikimoo be a faŋo le bulu. Niŋ i ye diyaamoo data, a ka muluŋ moolu fee ko sinnamaa. I hakkiloo bula Annabilaahi Muusa, luŋ meŋ Kalara bi taa karandi la. A maŋ ke baŋ? Kalara ka a karandi meŋ na a faŋo ceekuu koto. Ala ye wo le dii Kalara la. A be a ka, annabiyomoo karandi kaŋ meŋ niŋ Ala teema kiilaa te jee. Muusa faŋo niŋ Ala le ka a fo kiilaa te i teema. Moo ka taa karandi meŋ ye a loŋ ko wo kiilaariyaa moo nte wo ti. Doolu ko waliyo le. Wo to i be a je la ko, Ala la hikimoo be a faŋo le bulu, ate le ka a dii joŋo la. Niŋ a be wo ɲaama, i ye hekatu. N ko i ye niŋ dunu feŋ mu. I si moolu je moo ti ba feŋ te wo, dunu te wo bulu. Hani a la londoo te karta buloo faa. Muŋ ne ye a saabu? Hey, meŋ maŋ a loŋ, a faŋo maŋ a loŋ ko a maŋ a loŋ. Moolu maŋ a loŋ ko a maŋ a loŋ, wo maŋ a loŋ. Doo be jee wo maŋ a loŋ, a faŋo ye a loŋ ko a maŋ a loŋ, moolu ye a loŋ ko a maŋ a loŋ, wo maŋ a loŋ fanaŋ. Doo be jee wo maŋ a loŋ, bari a faŋo maŋ naa a loŋ ko a maŋ a loŋ. Moolu fanaŋ maŋ a loŋ ko a maŋ a loŋ. I ye seetaanoo bandiŋo le je duŋ, wo fanaŋ maŋ a loŋ. Doo be jee wo maŋ a loŋ, a faŋo sonta ko a maŋ a loŋ, bari a maŋ a loŋ ko moolu maŋ a loŋ fanaŋ ko a maŋ a loŋ. Moolu le ye wo toora, wo ye a loŋ ne ko a maŋ a loŋ. Nda a maŋ a loŋ. Bari moolu maŋ a loŋ ko a maŋ a loŋ. Beŋ wo beŋ, i si i ɲuŋ a la, bari ate faŋo be jiiriŋ duuma doroŋ ko a ye a loŋ ko a maŋ a loŋ. Bari moolu maŋ naa a loŋ a fee ko a maŋ a loŋ. Moolu le ka wo toora. Doo be jee meŋ ye a loŋ, a faŋo ye a loŋ ko a ye a loŋ, moolu ye a loŋ ko a ye a loŋ, baa wo ye a loŋ ne. Maarufatoo mu wo le ti. Tuure. N be kumoo le fo la ali ye. N ko ali ye ne, kitaaboolu ko ali usudun, usudun walaw kariha naibuhu la yumassalu salam. Jatoo kotoota ɲaa wo ɲaa, i ye a ɲiŋo bee wutu, i ye a jurumi bankoo to, a daa kenseyaata, i nene maŋ a je ko ɲankumoo fele. Fo a niŋ kunku wuloo si muluŋ. I nene maŋ wo moyi. Wo feŋ te. N ko, Soolimu Siise wo noomadiŋo ali be a juyaata hatta fattaridu, laa billah. Niŋ i ye Sooliŋo je Jansula santo, Siise wo noomadiŋo le be a bulu, a niŋ a be tii la, sinsiŋ kaɲoo a barakadiŋo buka wo cika noo bankoo to. Fo a si wo noo. N ko ali ye ne ko, ali ye hee katu, i ye a loŋ. Bii kamoo keta n bulu ɲaameŋ, a ɲanta ke la teŋ. Muŋ ne, sibi karandundilaalu niŋ i maŋ sara ɲoo la, walla i ye kacaa i na mee ɲuŋ. I ɲundiŋo niŋ i ko be kacaa la, i buka jamfaa noo. Baawo i ka meŋ fo, niŋ i maŋ sara i tanoo te a moyi la, a buka ke noo kulloo ti, moo bee le ka kaaɲaŋ jee. Ne. Ye katu, m bi naa ali ye Muhammadu to silaŋ ŋa ɲiŋ bee landi fanoo keta. سيد الكونين إمام المتقين. لما تعلقت إرادة الله تعالى لتكوين الكائنات علوية وسفلية وبدئها بأشرف العالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أصولا. N ko, i be n tamma noo la wo to le baŋ, wuli ye mama. N lafita i kumoo dii n na nuuraaniya, n maŋ a fo i ye kiilaa la jiiɲaa jaa fo n ye de. N be nooroo le to. Ye taa n ye wo to. Niŋ i si je ko n be n sonno. Wo le to Bahjatul Anwar. Alimaamoo ye a maajaŋ kumoo kono. A ye jee barama barama saŋaraa taata kumoo maŋ taa, a maŋ jamfa. N lafita jee waliŋ na ali ye seret. ثم دهر ثم يوم أتى به خدا محمد. Kitaaboolu ko, biriŋ Ala la laɲinoo denta a faŋo la kudiratoo la ka daafeŋolu dedaa. Daafeŋolu dedaa maŋ Ala nafaa feŋ na, a maŋ a toora feŋ na, ka a la noo tandi doroŋ. Wo le ye a duŋ. Ŋa a miira. علوية وسفلية. A santo kankee, a duuma kankee. بدئها بأشرف العالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أصولا. سرور فيه محمد رسول الله، سرور فيه وحيد دون حياة العيون محمد رسول الله. M be meŋ fo la n ko i taa n ye nooroo to de, m maŋ a fo i ye kaŋo la diyaa de, nte be daamiŋ lafita i je le waliŋ seret. Daafeŋolu daa la, علويها وسفليها، بدئها بأشرف العالمين محمد صلى الله عليه وسلم أصولا وأرفعهم بالمقام. Daafeŋo bee kototaariŋo palaasoo la Muhammad. وإنه إذ أراد الله نشأة ثم خلق الله نور محمد صلى الله عليه وسلم كما قال الشيخ مناوي. Wo ye meŋ fo. Wo ko. Seeku Munaawi ye meŋ fo. Wo ko. Haa. نور محمد صلى الله عليه وسلم ko من صفائه ببيان أنوار ذاته القدسي. Wo ye wo le fo Seeku Munaawi. Alimaamoo ye a fo jaŋ. Kitaaboo doolu ye wo le fo. I ko, Ala faŋo nooroo koyoo baŋ moo to, a ye feŋ muta wo le. فدر بالقدرة. A faŋo la noo, a miniŋ-miniŋta wo le la, a la kumanaraŋ, a la kajaa inil kay. Kumanarankewolu maŋ ka sii noo. Wo le ye a tinna Seeku Amadu Tijaani ko, الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. Ŋa a miira ye wo le. Niŋ i taata Maksada Tijaani. I ko Muhammadu ate le فاتح لما أغلق. Daafeŋolu be maŋ ka sii noo meŋ kono, ate le caaboo ti ka a daayele ka naa i funtindi. Ŋa a miira Maksada Tijaani. Wallaahi Seeku ye wo le. حيث سار ملك العالم. Keebaa ye a fo jaŋ, وخلق منها العرش والكرسي، لوح والقلم والمداد، والملائكة الرحمن. Dookuu jooraŋolu Ala ye i parendi bii to. A ye arsi daa, a ye kursiyoo daa siiraŋo, a ye taabuloo daa, wo leŋ arsoo. A ye duwaa daa, a ye kalaa daa. والملائكة الروحانية، Jabriilu, Sarafiilu, Mikailu, aniŋ Jarailu. Kiilaalu sotota. Haa? ثم أمر القلم, a naata kalaa kili. أن يكتب في لوح مقادير العباد قبل خلق الكائنات 50,000 عام. A ye kalaa ɲiniŋ ka n lafita m bi naa meŋ bee daa la, i ye a bee safee Lawhil Mahfuuzi walaa to saayiŋ teŋ. Meŋ daata meŋ be daa la, n suulata a be a bee dii saayiŋ. Doolu ko kalaa kidita, a busata daameŋ a daa farata, silanta ka a ye ma, m be muŋ ne safee la. Kalaa la wo boyi dulaa daa farata, a ye tondoo meŋ joloŋ wo leŋ baayo ti, bisimilaahi la baayo rububiya. A silata, a kooreyaata Ala Taalaa la mansa kiliŋyaa le, ka a fo le ye nuktata. Niŋ i taata nuktatoo to i be a tara la, londi naani le be jee, ilimul haahut, ilimul laahut, ilimul naasut, aniŋ ilimul jabarut. Haa? Kun kun kaana, aniŋ alimulaala Ahmadun Ahmad. Ŋa a miira de. Niŋ i taata i be a tara la. Haa? صل على جاي جايات، وصل على ألف ألفات. Ilimul naasut, ilimul haahut, aniŋ ilimul jabarut. Ɲiŋ noŋ tomboo, a kooreyaata meŋ na, i ka wo le nuktatal ilmi. Niŋ i taata Alhaji Malick Sy taa, a be nuktatoo dii le. Aw min sakilatil hikam. Wallahi tooɲaa fele. Kalaa la tondi foloo keta wo baayoo le. Wa katabal kalamu ma kana wa ma huwa kainun fi muddatil ajal. Kalaa ye safeeroo ke, meŋ bi naa daa la, meŋ daata, meŋ bi naa daa la, a bee safee wo loŋ. Summa khalaqallahu li jannata wan nar. Kujubu wal kawakib, samawati wal ardina wal awalimil hayawanat. Saŋo niŋ bankoo daa, hijaaboolu daa, a ye daafeŋolu daa, beeyaŋolu daata wo le kono. Wa khalaqallahu li miyaha wal hawa wal ajman, fa aqarra bi tawhidi nuru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi tooɲaa faŋo fele. Muhammad nooroo de daariŋ bandiŋo woto m batuŋ baa. Sabari. Ye hee katu. Summa khalaqallahu arwahu nabiyina wa siddiqina wa suhadai wa salihin min durrati bahjati anwaru jatihil Mustafa ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A be n niŋ Ala faŋo teema. Ala naata annabiyomoolu nooroo de daa. Mansa Dallaa ye a fo Alikuraanoo kono. Wa akhadna al amanata min al anbiya wal mursalin was suhadai was salihin. Niŋ i ye laahidoo ke wolu. A be n niŋ Ala faŋo teema. Ali ye hee katu kacankoolu. N naata jaŋ ɲaameŋ, ali ye m batandi domandiŋ. Baawo moo wo moo lafita i la toodiyaa la. Ali toodiyaata ali la domoroo to, aniŋ ŋa buuɲaa meŋ soto, nte too tiɲaata, m maŋ n na kamoo ke noo a ɲaama. Baawo m maŋ makarafoo noo soto. M be daameŋ, a jekoo ye m barama le fo a banta. Ɲiŋ be m batandiriŋ n na diyaamoo titaanoo dulaa. N niŋ ali ye naa talaa ɲiŋ kaŋ kaŋ jaŋ. Ala maa jaara ali ye n soto. Ali ye hee katu. Niŋ i taata i baa tara la, a ye annabiyomoolu nooroo de daa wo temboo le. A ko ɲaadii? A ye annabiyomoolu daa, saalihiinoolu, aniŋ awliyaawolu bee daata, ate wo noorayaa to miŋ kiilaa nooroo bala. Summa jama'a al anbiya fi hadratil qudsi. A naata ɲiŋ nooroo bee kafu ɲoo ma. A naata i fee hadratil qudsi, mansoo faŋo la ofisoo meŋ i ka a fo Ala be jee. I ko jee le hadratil qudsi. Wa sata'at alayhi nuru Muhammad. Annabiyomoolu bee nooroo looriŋo, nooroo be mala la. A naata kiilaa nooroo bondi naŋ hijaaboo kono kaaloo teema. Wo nooroo ye ɲiŋ bee biti le. Kandiyo niŋ kasalampoolu. Qaalu rabbana man kasiyana nuuru. Jene nooroo seleta n kaŋ teŋ? Moo Ala faŋo ko i ye haja nuuru Muhammad. Ɲiŋ ne kiilaa nooroo. Wa in amantum bihi ja'altukum anbiya. Niŋ ali sonta ɲiŋ kendiŋo ma, ɲiŋ nooroo meŋ fele teŋ, n si ali ke annabiyomoolu niŋ saalihiinoolu niŋ waliyoolu. I ko a ye ɲaadii? I ko wa amanna bihi, n sonta. Mansa Tallaa ko dii? Fashhadu, ali seedeyaa, anna ma'akum mina shahidin. Nte Ala faŋo be ali fee ali la seedeyaa to ko a keta ɲaa la. Alkuraanoo le ka ɲiŋ.